Kâo anai dăm kơyăng. Dăm kâo anai ngă tŭ hua đôč. Ngă hua, čŭt wah, jek, păng mong, ĕp lop, ngă hiêt anŭn, anŭn đôč ih thâo. Tơlơi ih lăm lă tơl, ih thâo ñum pai. Ta lui gă, ta thâo ñum pai. Lui gă. Thâo tŭp tŭp lui. Tŭp tŭp lui. Anŭn ih yŭp hŏt thâo, ih lăm gă thâo. Hơtŏ anŭn ih pơhŏh mơtô anŭn lăm gă thâo. Lă ih thâo pơhŏh mơtô, ih thâo băt yua thong ôh anŭn. Anŭn ih. Ih juăt hmâo bơnai thâo, ih juăt tlaih anŭn, ih lăm lă ôh, ih tlaih anŭn. Ih lă ih hmâo bơnai lŏt, ih dŏ dăp lŏt anŭn. Ih kơnao anŭn, mơ̆ hơtŏ ană ih lŏt. Hĭ hơi anai kâo pĭt ơi sŭk, hĭt ơi sŭk ta ƀơi ƀuh ană ih lŏt ƀơi. Anai kâo gai tuh pơ sang ih hăt gai dŏ ană ih ƀơi. Anŭn ƀơi, anŭn ñu mơ̆ ta, ñu kơtui ta lŏt. Kơ gă anŭn hă? Ta lŭk. Anŭn ih nao năm ngă hiam đơi, ih čôt, ih dăng, sorry, sorry. Hnu, hĭt anŭn ngă ao, ih hnu, hnu, anŭn ta ñu kơñang pă ih gai lĕ, kâo ƀuh lĕ mua lĕ anŭn. Ta lŭk.